Phuloni along kotak LIC awareness kedengpon. Kandong arat thurpak pen tovarpi harlongker kachethok. Inut Komola Hansepi arta 37 sarpimar hem pen katjui. Nijang Karbi Anglong lakha 74 MAC constituency kaparlo Kheroni Kandong arat atum aningkan ningkan pen ta tovar kimi kedun longle pinlang lapen lohan kachejor pen danglok osomar school kedun keso kachepon kachevan anta kesungkrung saidelo. Lasi sorkar aphan chotonte pin pen lapu haihui akesung pen kachepajokponji aphan pura rong asar thurpak pen chek abepari atum pen chelangsi sorkar aphan chonghonghe pin pen cheklemponlo. Asitina sorkar ta election ahut ke nangchechak chotchot lapen Kopili constituency MAC Pawan Kumar Rai aphan non anta arje theklonglelang. Sorkar nangrapre ajoinesi pini anke bang along chohangchot pen pusitame thok nangkoklo pusi rong arat atum pen pherangke atum angno nangkapachinidun tangte alanglitum alamthe le arju-ik sinang. Rong Kandong Ingti arong atovar kachebonai nangkok abang e sorkar atum nangrapre apotlo. Lapen nelitum pining ta le kachitiyar ta kalilo, chuning ta nelitum tiyarlo. La-an ta majok akethe kevang seta nangjinso nangkerap apor avesi nelitum puthot thu thuktak si kereng amalik atum alongsi nelitum sorlo atumsi kachokhang do. Gari hum thop hum phli nelitum chokhang unlo. Lasi choningridunlo. Amat hopta rui thomlo nangchak. Amat lasi pini Tata Mobile ta bang tip dokoklo. Helo non gari ta longledetlo. Ma, bisibar, bisibar pulo si rui thomlo mati. Ma bai tuvi abang e, atumi pen ta nelitum abang ta pudun thekthedetlo. Joso nangpachubaidai mene pu amat, mat pini abang e, Tata Mobile abang ta longledetlo nelitum abang e. Nelitum sorlo ahin pen ke avelang he seta alanglitum nangchak abang ke la election aphrang aphrang pulote, khei tin le vang seta he. Tovar nangbonaipo. La non election jutdet te lason ke nangchak abang do. Pon tomar abang ke thekloklelang. Nelitum arong ke. Kevang ta la pini ke pen hu vang chotchot mati nelitum arong ke. Lapon ke pini sasu jun aphan pupo la pini 200 nanghodai lokpo la-an chot na nelitum ke. Amat ajok akethe ta vangve. Nangtum la tovar kaheno 1 kilometer do ila. Kilometer e doji. Oh, Kheroni an he. Pa-an ke sose. 15 kilometer. Ano. Nanglitum ke chojor cholang. Oh, nelitum ke arui tin ta Honibar ta dun abang do, Sariali bojar dun abang do, Longka dam abang do. Amat tovar abang ke lason angse kedam helo nelitum chiphere meset set sorlo det det nelitum dun-o mati. Amat pini sakuri bakuri pule nelitum kedo kali amat la lohan kachojor pen lok lasi nelitum abang la tirem alitum aphansi nelitum choningridun-idetlo. Khatkhati Police Station kaparlo Longkathar arong amekar Roland Timung achor sangpi Komola Hansepi alangli chor lapen asomar banghini aphan che-o tekangsi hem pen katjui. Alanglitum pen nangkethandun ateng ke kedamtang Phaikuni niphai 5 pensi amethang ahem pen kebar lapen arni ong-ong ako penta alangliphun kachingki inglumpik pusi ningjepon. Lasi nahok le dodam pusitame prapjin pen amethang ahem chevang serakji aphansi ahem asor Roland Timung pen choningripon pado. Anparta majok le theklong abang aling pusitame la aber kejongpon anumber along nangpachini-ikvek tha pusi achor lapen adon arap atum pen choningripon. Lake pi anumber lake 8511601651251532153 lapen 85909651589 lapen 9. Bokajan pen Longsing Timung report, North East Pei News. Pensi ke neli henlo, lapen ke nelitum arloso bang phli, pinso bang kethom, lapen lake arloso an ke aki bisi lo, Komola la neli kadunji abang ke. Marli an, arni ang ako banta, anuttin ta hem doriat mati di, lang anwar thekthedetlo nelitum ta. Bang ta chongdar nangkok mati nelitum kadokave tame kavedet angsi amatsi hedi. chongdat churi nangkok, cho-arlan nangkok. Lasi a-oso lang aphi kiri chongdat dunlo, riso aphi kiri chongdat dunlo bang ta apok chepangring nangkok mati sar atum. Amatsi thangthe jibon pajalo arni ang-ang kum ta lason alam aki ason ke arjun longle amatsi hedi. Chinidundedetlo, anke la ahem asor abang ta chongdat nangkok mati. Nanglo sinsi chongdat damjuipo anke hem abang ke osomar school dun nangte hem adobang update ti jal he. Amatsi halaso arni abang ke tarik 5, pai phon, time abang ke 8 baji lason alomsi hem pen ke-olailo, kedamlo, sitame komatsi lason kadunji pu chinipo, kaita kedam ver atovar. Kachongdat damsi kedam bilo si jok katinji, neli mate lasonsi ketinlo. Ke kadunlo pule tintang te komdun chekpo mati di. Sitame chinidet pajone si nelitum ta ridun thekthedetlo. Lasonsi dambomlo, nurse ta kai ason jibon pusi nelitum ri-indedet ajoine ho arni kangsam baji 6, baji 6 si apor an ke osomar na chiru hangjolo. Officer, nepei vangvedet, te nangpo vanglo ma pu, nepo ta vangvelang pajalo. Mai he, komat amatsi nangpei kedamlo pu. Kedam ke netum ta thek-un-de, netum ta school dunlak pajalo. Lasi neli anchirpi atum aphan arjulo, nangtum kedam thek-un long ma pulo. Inve si chepang-ipon lep si kedam pajalo sar atum. Amatsi anke aphi ong apor ong pen aphi vangvedetlo mati. Lasi dak along atum bang throksi nerkep bang, korting jer atum bang, don rap atum ta nangkachinghon dun pen, nangkacherap dun pen ridunlo. Alanglitum chepadukpiklo, ridunlo. Sitame longledetlo. Lasi nelitum ke thangnat pachinidetsi non atum aphan ke nangkachoakha, nangkachohang ke lahelo. Lasi nohok le do tame, nohok le dam tame, komola, nangprapjin pen nanghem chevang oi, nangsomar choche junji chiru hangjo hanghailo. Nangsomar aphan chijinso ra, nangprapjin pen hem chevang oi ka. Nangphan nangthengthe nangchokche ajat ta nangpupe, kai ateng kai amang la non ephong ke nangmapji, kejok ta ephong ke golti do. Lasi nangmapji. Apot nangphere nangne, therak nangne, nanghem nangri nangchevang oi. Lapen kejok le pon sitame nangkethondun noi. Ning ingsamjin pen nangkethondun noi, nangliphan ta kepon abang aphan ta jat ta nangthengthelo nangchokchelo. Mesen pen nangkethondun noi, anke nang ta mesen pen chedam oi. Mane la okorjang ta kali, himipi ta kali, asomar chanjai. Lapen kedukdet atum. Osomar aphansi chelangji ma, alangtum kecho aphansi choklempo ma, non la apor abang ke non la komola pen nang kesungpik si kedolo. Lasi prapjin pen nang ta nohok le do tame chevang oi, hem chevangvek, pra chevang non pini arni angbong prapjin pen nanghem chevang oi, nangsomar aphan chijinso tha, chinghon tha. Lasi non pini arni nangtum angno neli nangchiningri ke lahenlo, prapjin pen pachevangji aphansi neli laso alamthe nang jaidun iklo. Ongsar atum aphan. Pachini longlo, sola nangthak-e, pachini longlo. Tangte halatum pen pilo nangtum aphan lam nangthakdun ke? Hadak si do putong pu ma, mate dak ke vangve putong nangthanlo? Masi long thekthedetlo. Kiri ke rira phurhulo he. Long thekthedetlo. Rira phurhulo. Long thekthedetlo. Don rap puriya thak anta phun chikuri lap aja lap lo vangve. Aja laso lapu nat ke vangve aja nangthanlo he. Don rap puriya atum ta he. La ong atum pen ta ridun jal he. Long thekthedetlo. Ke nangli ong nangli ni hem ke konat ik ne? Ne ong ni hem ke ladak si dolo. Asap kachinghon masi longle dak chipik si dak dora pronglo. Ako hem pen asap ni. Asap ako kachinghon si longle terap terap dak dora pronglo. Lasi ako nang la. Neli pil aja. Nang kado abang ke. Lasi nang ke a-ongsar atum pen la MLA atum rong si rong pen than ri rap utur lapu. Lasi non ri rap ipu di kok asonsi nangtum media hoi panang khasi de. Lasi beta pachethang pen longji de si. Nangchethang de. Ne rong binong ke Balipathar he. Rong binong ke Laitan Tisso rong. Senso Bey. Laitan Tisso rong. Ne rong binong abang. Te la non nangli hem asor kekatjui ke la, jasemet la Hamphang asong aphan la nimarli lo la dodap, ason lo ho. KWJF atum aphan than pachinilo ma? Nangcherapdun tha pu. Pachinine lahai atum aphan. Chinine lang di. Chinine lang. Lahai ke pachinine lang. Pachini longle lang. Lasonsi pini Phuloni LAMPS Cooperative Hall along Diphu CC mate Central Committee pen nangkehumridun amen lake Partha Barua, Chief Manager, Binda Killing, Senior Manager, Proban Killing, Development Officer lapente alohi aman pek pen kachetongdun Bikas Rongpi. Lasonsi kapachinipon along kosonsi itum Karbi akhei ta joike jokvan pen kapaprangdun nangji lapen ke life insurance ke maduta khulivek nangji akenangsot. Lapen non kevangji tarik 12 pensi la Kotak Mahindra Insurance along komatne jongsi claim ninghang atum do pute training sita piponpo lapen nanglitum jongsi details kachini-ikji pute laso number contact iknon 6901415332 lapen 9631600601 la along humri iknon. Tangte nelitum pherangke athengno nangpachinidun alam le arjusinang. Phuloni pen Rubai Bey Chenthong report, North East P News. Choro media korte atum aphan. Pini nelitum ladak Phuloni along nelitum Kotak Mahindra Group Life Insurance ahin pen nelitum isi career opportunity program. Mane ladak abang nelitum Karbi akhei along financial literacy, mane financial aputhak nelitum kachinine dopiklo, lapen lasonsi nelitum aphan kaprek kaprek nelitum aphan chongthu dopiklo, lasi nelitum jongsi financial literacy ning pulo tangte nelitum ahin pen sitame awareness piponpo, lapen nelitum employee sitame generate ponpo, nelitum Karbi riso ejang atum aphan, nelitum non along ke kapuhi ta do. Akhei nangbatpiklo, akhei nangbatpiklo. Sitame nelitum nang employment nang kelong sungpik, job kelong sungpik. Lasi ladak ta isi nelitum boreng avarsai choklemji athai do. Lasi dak kadokave sitame ladak bang pen choklemdun me. Lapen nelitum non matha ponbom along along sitame branch nelitum ponji, lason thakthaksi Diphu ta non at present bang nelitum Diphu dolo. Lason thakthaksi at present Phulia along sitame, ba Dokmoka along sitame, Langhin along sitame nelitum lason branch nangpon sitame bor ponbom. Lasi nelitum along boreng avarsai piklang, lapen te nangpiklang hai. So, pardon. Cholong, cholong. Ini boreng avarsai nangchoklem nelitum minimum qualification bang nelitum 10 class pensi pon. Lapen minimum age bang ke 25 ning, lapen ako isi opportunity keme bang ke lahelo senior citizen aphan. Senior citizen aphan ta do, lapen te retired person ta do. Retired person ta keklemdunji hang pulote ladak nelitum nangchoklemdun me. Lapen ako komatne jongsi mane development officer nang, sitame development officer post ta do, alangtum bang me, bang pen ladak nelitum along contact me, branch along bang pen chini chethan pon. Branch location bang ke la, nelitum Diphu, DRTOP, town outpost, town outpost along bang, nelitum office along nang humri lo pute, details alam, ladak pen.